Kangerlussuaq pisarnermisut ukiup imaalinerani issileruttorpoq. Innuttaasulli nunaqarfik pillugu siunissamut takorluugaat aamma nillertuinnaapput. Soorunalimi inuttallattut ernummassutigivara, qamuunalu tupaallaatigisarlugu assut annertuumik. Nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat aamma ernumavoq. Inuppassuit suliffissaaruttussaapput. Kangerlussuarmi mittarfeqarfittut matussagaluarpat nunaqarfik suliffissaaleqiffiunngivissoq allanngorluinnassaaq. Suliffipparpassuit mittarfeqarfiup imaattorneq pilersinnikuuai. Taamatullu namminersortutut ingerlaniartut aamma massakkumut piareersaassiortut aamma eqqorneqartussaapput annertuumik imaat, mittarfik Kangerlussuaq matuneqassagaluarpat. Mittarfimmi amerlasuut aqqusaaginnartagaat tassaaginnanngilaq mittarfeqarfik. Kangerlussuaq nuna nuannersuuvoq eqqissisimanartuullunilu. Taavalu nunataa alutornartorujussuullunilu. Assut qamuuna mamiasuutigisorujussuussavara nuutitaassagaluarutta. Nunaqarfinnillu matooraaneq oqaluttuaannanngoreermat tamanna innuttaasut saammarsaatigaat. Siunissamut neriuutigisaqaara manna mittarfittut matullugu Nuummut nuussappassuk, manna Kangerlussuaq avataaninngaanniit nunani allaninngaanniit attartorniarneqarumaartoq, taamaalilluta aamma suliffissat allallu maani ingerlareersut atajuaannartikkuullugit. Siunissaq takutikkumaarpaa. Soorunalimi suliffissaqanngikkummaanngaanniit aallartariaqassuunga allatut ajornartumik. Allamullu suliffissarsiortariaqassallugu. Suliffeqarnanga inuusinnaanngilagut. Mittarfeqarfimmi sulisut kisimik ernumanngillat, aamma namminersortut aallartisaqqammisut ernumapput. Sam Grønvoldip nulianilu aasaq pisiniarfiutitaaminni pisiassat aaqqissuuterujoorpai. Siunissamili taama aaqqissuisassanerluni nalornisigaa. Det er da ret bekymrende. Assut ernumanarpoq. Namminersorluni aallartisarniaraluarluni ernumanarpoq. Så det er i hvert fald ikke, det er ret bekymrende, det er det. Sam Grønvoldikkut pisiniarfiutitaaminnik ineriartortitserusukkaluarput, nunaqarfilli mittarfeqarfissuartut atorunnaassappat tamanna piviusorsiunngilaq. Det vil i hvert fald ikke kunne svare sig for os at have en butik herinde i Kangerlussuaq mere. Det vil det ikke. Matussagaluarpat maani pisiniarfiuteqarnissaq illersorsinnaanngilaq. Aasamut sulisortaarniaraluarpugut siunissarli takoqqaartariaqarparput. Umiarsualivimik neriorsorneqarpugut Sisimiunullu aqqusineq utaqqiinnarparput. Taamaalluni nuussutissarsiorneq maani siuarsinnaagaluarpoq pilerinarnerullunilu. Aammali ilaqutariiullutik illutaarusukkaluarput. Tamannali unitsiinnarsimavaat. Så vil I jo miste nogle penge. Illutaassagutta asuli aningaasanik atuinerussaaq. Piumagaluarpugut nangiarnarpallaaqaarli. Ikke rigtigt. Selvom vi egentlig har meget lyst til det alligevel. Ilaqutariillu Grønvoldikkut Kangerlussuaq mittarfeqarfissuujunnaassappat pisiniarfiutertik matoriarlugu nuussapput. Den dag, hvor de drejer nøglen, så flytter vi til Danmark. Matuneqartussanngorpat Danmarkimut nuussaagut. Nuummi Ilulissanilu ilaquttatsinnut siunissaqanngilaq.